Oh no, guarda me è forte, ho l'antenebusca ora Oh lo piglia, oh lo piglia Oh lo piglia, è mio qui È presbite, ce ne sa Cazzo, ma mi sto a scontro così difficile Scontro tra titani, è proprio Che sanno? E ciao, eh Ciao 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 Piacere d'avete conosciuto Oh, va a prendere la bistecca Questo ti fa più schifo Allora la fa più forte lui Cioè, la fa più forte lui Ma non ce n'è, bistecca? Ma dove va fitto? Ma dove va fitto? Ma dove va fitto? Oh, meglio, vogliamo dire Cos'è, sei una scimmia? No, sono scimbanze Scimbanze? Aspetta, che si fa il bug? Ah, che bug? Ce l'hai la ossa, la pelle di apra? La pelle di apra o non ce l'ho? Capra, ignorante capra! Capra, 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 capra Basta Senti la via Senti la via La scala da sa pezzi Ma che hanno fatto stanotte? Ma che c'è qua? C'è il coso? C'è il tuo amico Noi cazzo Oh! Oh, fa paura Tu sei al muro, eh? Ti fanno secco, eh? Manca di che ti fanno magro Ma c'è lui Ma c'è lui Lo sgabellate T'ho ragione E' più forte lo sgabello Te l'ha fatto molto, eh? Fidami lo sgabello Fidami lo sgabello T'ho ragione Ma sei un tupiglio Sto sgabello Che cazzo Mi fanno Gni, gni E' un tupiglio lo sgabello a fa Gni, gni Ma porca Ma da Cosa? Scorciatoia Ma che cazzo stai a difendere? Scorciatoia è in maniera a piacere Giove, oddio io Ma questo è finito mi segue Non lo so Ma per tutto Sei un tupiglio Sto sgabello E' un tupiglio ormai Ormai non ti va a infigliarci Una bella mazzana E' un tupiglio E' un tupiglio E' un tupiglio E' una merda Uno Due Sto sgabellando Mi odio